Asla malum dostlar, sizin Sherlock Jane'i bugün biz Tropik Rogin'in 5. bölümünü sürüp жатırmız. Hal endişe kettik, biz bastaymız Jane'i. Bastaymız dostlar, iyiyim ben aşağıdayım. Dostlar, ana aldığında kan emeşe et bizden alayım yatkanımız. Ey, bir şey yok mu? Ey, kurak bir şey yok. Jaksı bitti. Бип әлі бір болған жоқ достар. Йо, достар. Алуға көмектесесіздер ме? Қалай алады бізде? Шын алсақ. Йо, достар. 11.039. Йо, достар, жақсы ол. Сөйтіп ақша көмек болуға болады ғой. Дұрыс болу деген. Әдет. Қо. Машинамда кіріп тұршы, әйме кетейін. Әй. Мә, достар, машинамыз. Мә, маған машина бермей алды. Жақсы, ең жақсысы достар біз деген. Ол жерге барамыз, біріне шалмыз. Ол жерге не тұрады? Машинамызды. Ой, айыл чеймейлер, ұрлап кетті ол жерге. Мына Жигули маған ұнамайды. Кетіңдер бар, Жигулиндер ұнамайды. Достарнан олардың Жигулиндері ұнамайды. Маған достар, ой, анау менің үйім екен, қайта айналып тұрмын ғой. Не істеп жүрмін достар? Мен деген ана үйге барамын да, жерде мотоцикл алам. Солдаттардың үйінің қасынан достар. Бір-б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 ір
Менде достор биз мотоциклымызды жатыр. Жаткызып койпту, тоңкой турса кою деген жок экен ал. Ой. Сыр булеңи кошуп жатты го. Ой. Катып кеттик го. Тап тусап кеттик. Достор, ай, бля, достор, сразу кулатып чыкканда. Ё-моё, достор. Немене, достор, кулай беремиз мына мотоциклден. Элде мотоцикл эмес, машина алайык го, достор. Жақсы, машина алмай қояйық, мотоцикл алайық. Мотоциклді нағыз қылап атсақ, басқа машиналар алармыз. Так, достар, бір нәрсе істеуіміз керек. Ай, ойбай, ай. Ей, мына алдыңғы жері өзін ұлтты ғой. Ей, көтер ол. Ей, көтерме. Ей, шықпа деген. Ей, ана неге өзіп тұрмы? Әрі адамға көздей беремін. Неге достар? Соны түсінбедім. Достар, кеттік біз. Маған достар, таксидің машинасы керек, маған бір вип керек. Ал вип деген бірге жетсе, онда не істейміз? Вип деген нағыл деген сөз екен, достар. Аударып бару керек еді аудармаға. Аударып бару керек еді, достар. Паузаға баса тұрайық, содан кейін барып аудармаға аударып қоямыз. Паузаға баспай ақ қояйық, достар. Так, достар, мына ғана аударып алайық. Google дейді. Англо, қазақ. Ай, мына сақтап қоямын, мына жерде сақтап қоясың. Так, достар, онлайн переводчик дейді. Аударшы шай. Наған крик. Сосын кішкене ағылшынша шықсын, достар, тез. А, етак ағылшында тұрған ғой. Жазып көреміз. Вип деген нағыл деген сөз екен. Вей. Көрейік, достар. Вип, вейгі? А, вип, ей. Не мынау? Вип дейді. Вип деген вип дейді. Достар, жақсы, вип деген вип дейді. Нағыл деген сөзін түсінбеймін. Қазақшаға дұрыстап аудармайды екен, дұрыстап аударылмайтындарды дейді екен, достар. Так, крик. Қайда? Міне, достар, кірдік. Ал, достар, біз жалғастырамыз. Кеттік ендеше. Ах, ай, десін кеттім ол. Достар, кетті. Е, онан дейді, жүр жерді қатты жүрет, мотоциклмен бұрылатын. Ей, ойбай. Ей, ана, мен қараптан қарап десек. Мә, достар. Ану, мен атып атырады, ананы атып кетті, неге? Сыр қызық екен. Ана машинаны ұлып кетті. Әлі, енді мені ұлып кетпеңдер, әй. Әй, мен неге ұлып кетті, ана? Так, достар, әңіріңіздер, қозғалып кетті.
kanadı ne duman arası? Başına мен өткенде рахат басып кетесің ал немен баса алмайсың эй жүрші тез машинаның артынан жерге сен біреу атып жібереді қазір берге емая достар анау мені қағып кетті ғой е достар эй тұршыш тұрсай эй анау андай қолыма не бері келсей о қозғалды қозғалды бүйтіп анау қол сияқты да достар ана достар біз дұрыстап қарағанда қозғалмайды ал дұрыстап қарамай жатқанда қозғала береді ей ей тұра тұрмын бе сен анадым кінәлайды ғой сені бәрі оп мына суға түсіп кетейін деп жатыр машина бар ма тағы да ана ана машинаға тұр достар ананың машинасын алып алайық мына жерде аяқтарды басамыз қызыңдарды дегенім достар так жүре берейік біз достар қаштық достар аналар жоқ екен ғой достар осындай кезде қайтып бұрылып аналарды өлтірейін деп жатқан кезде мыналар жоқ болып кетеді ах шеш болып қалды так достар ей былай тұр мен бірдеме ішемін мен бірдей машиналарға жол береді бірдей машиналар бір біріне достар мына жерден бір нәрсе таптым ай машина полиция мені неге ұрып жатыр ой твою мать бері келші сейчас емая достар өлтіріп тастады ғой қалай сонда қазір мен оларды өлтіремін достар мен осы оларды өлтіремін өзім полициялар менің қасымнан таптым рахат мен деген енді басқа біреулер менен қаша алмайтын болады достар енді біз рахаттанып жүреміз тоқтаңдар достар ана күшті зат ана көрдіңіздер ма ана достар алдында төртінші бөлімінде сропи херро гимнінің төртінші бөлімінде сіздерге айтқан болатынмын осындай күшті заттар болады деп достар шынымен де күшті заттар екен достар кеттік ал біз ей тез жүрмейді екен мыналар тез жүріп кететін еді ғой достар достар осы күнде бұрында маған бір әділжан деген бала тіркеліп жүретін еді енді ол қазір тіркелмей қалды ей сен бар ғой ей бақташым ғой бақташым ғой тоқтамайды мынау ма тоқтап жатыр жоқ иә тоқтап жатыр ал сен неге тоқтамайсың а жағдайшам қызыл жандырдың ғой саған неге сразу жүріп кетесің а жасыл жаңнан кейін жүріп жатқанда қызыл жандырып болдың ғой неге не істемейсің а ой өңбеғанеп біреу кеткен жоқ па құмжақтықтан білмей қалды құмжаққа келгенді құмжақ деген полицияға жақын болып тұр ғой достар түсінбедім ей кет достар мен деген телефонмен түсіріп отырмын чайбей соғыс па қозғап кетті достар қозғалды достар кәдімгідей көрдім сіздер көрмесеңіздер де мен көріп қалдым қозғалып кеткенін достар пауызға басып көріп алу деген жоқ па әйтпесе пауызға басқанда мен қозғалмай қалады ғой қашты ғайми полициямын ғой неге тексерсіңдер полиция солардан тез өтіп кету керек достар әйтпесе осындай геймді ойнаған кезде тез өтіп кетпесеңіздер сол құмның астындағы қыздардан әйтпесе сіздерді атып тастайды сосын атып тастай бергенсе сіздердің назаларыңыз кетеді деп телефонды соғып не істеп тастауларыңыз мүмкін достар мынау банағы жер емес пе так достар мынау банағы жер сияқты жоқ иә банағы жер осы жерге кездестім достар ема достар анау не мотоцикл мә достар екі мотоцикл жатыр ғой мына ішінде сарыққа істеп алайын так ал достар шықтық ал біз енді кеттік біз
полициялардан бағдаршамға тоқтамай өте береміз. Достар кеттік біз. Бля, мотоциклмен соғысып кеттім достар, ямай-ау, құлап қалғанда бір бірімізге соғысып, ана мені атып тастайтын еді. Өзі мынаған жақындап қалыппын достар. Ұйқым қалып кетті ғой. Достар, ана төбесінде тағы біреу бар ма не достар? Қасында да бар ма не ананың? Достар, білмей қалып. Қарасаңыздар, мына қол емес. Мынау просто қол сияқты болып тұрады. Өтірік. Қолын екі жағын артқа созған түсінде жатқан адам ұқсап, тіптен етіп басып кетейін ба? Достар, мына жаққа бұрылмаймыз. Ол жақта не солдаттардың жағы. Біз оған келмей ақ қояйық солдаттардың жағына, бірақ атып салмайды демес. Кәмгі Ропехеро кейін болса, адамдары бар Ропехеро кейін болса, не атады. Ал мынау Стекман Ропехеро кейін болса, атпайды достар. Осындай кезде не істеп қала береміз достар? Жаяу жүрекші, жаяу жүрген адам болайықшы біз деген кәңгідей. Жаяу жүрген адам осылай бола ма? Азып, ей! Достар, осылай жүрек. Жаяу жүрген осылай жүрет. Достар, кеттік. Так, достар, біз деген машина алмайық, қояйық. Достар, ей! Біздерге мәшина керек емес, біз осылай жаяу жүреміз достар, қызық болады, бір адам атып көрейікші. Ей, ана адам неге теспейді, осындай адамдар тес, шын адам болса да қатып қалады осындай едіп. Ой, оны қаттыған адам, кесілмейін бәм наған. Ай. Мәй достар, мұна тартылмайтында қатып тұрған адам. Қызық екен достар. Қатты келіп, машинамен соғысып көрінші, ай! Машинам көрдірш. Біраз сен кетерш. Ақтардың машинасын алайын достар айтсаң. Бұддың етіп соғысын мүнімін. Ой, достар, жақсы соғысып қойын, қатты тұрған адамға тарс етіп соғысасын. Міндет түрде емес. Ай, достар, айтпақшы, әмге барып, өзіміздің еміз жағына барып алайықшы. Мә, достар, левел екі мәне. Вип деген нөл әлі. Бір болса жарар еді достар. Әлде бір адам өлтіру керек деген сөз бар вип деген. Ей, тоқташ. Сен бар ғой, ей. Ей, мұны бізді күтпейтін ес, ей. Ой, оппайым еді, ей, күтшеш, ей. Мен вип толтырайын деп отырм, ей. Күтшеш, випті қалай толтырады, сұрамайыншы сені. Ой, достар, немене? Ақша бермейді мұны бізге? Шаршақ болған адам ба, ептіз. Кеттік қоқсын достар, біз деген жайы жүрде өреміз. Ешіне өрме, ей, мотоцикл өретіш. Бірақ мотоцикл өретіш. Достар, мұны тұрар жүрке дауат кенсін. Қылшық қаса олды. Қылшық қай алды, енді бізге тез алмайды, достар. Ей, және де біз. Жақ, достар, алдында біздің не істеген? Құралымыз деген жақ. Ей, достар. Мен кімдей қазір ғана ол? Достар, қараңыздар. Менде де дәл сондай газел бар. Қараңыздар, достар, білем ғой. Менде де дәл анандай газел бар. Өткен менің газелім жоқ. Кететіні сондықтан ғой, достар. Әкелі менің газелім не алып кетесін. Өзім бейім жама. Әмі бармай-ақ, достар. Өзімі жайыу бар күлек, ана әмін де баруға болады негізі, достар. Просто біз қазір бұрылып кетемі. Мә, достар, ән жақты жол жоқ қобас жем. Мұнда жол жоқ жаққа келіп қалдық па не? Құм неше жақта осы? Мұна ғым бар, бір ғым бар. Бір ғым, екі ғым. Сосын. Үш ғым бар, достар. Достар, кеттік оданда, біз олар қолындай құмдарға қарамайық, біз әм дегенінде тауып алайық, әмді тапсақ біз деген сол әмге кіргеннен кейін барып, не істеледі? Не еді әлі? Қалайды?
үйіміз жақтан тапулатын істеп аламыз. Эмге кіргеннен кейін достар, пауза аласа тұрайық. Мә, видеоны аяқтауға жақын қалды, пауза деппіз ғой достар. Сау болыңыздар.